kayak bawa ini. Kayak orang mati nih mas. Kayak mati. Udang ya, udang bro. Oke. Ini tutorial nyari udang pakai rantai sama jaring. Oke. Hasilnya memuaskan bro. Banyak lumpur bro. Lumpurnya kira-kira batu kelapa. Lihat bro hasilnya bro. Hasilnya mantap bro. Gede-gede. Buat hari ini umpan mancing kita mau ngetrip lagi. No bro, mantap kan bro. Udangnya gede. Lumayan banyak udangnya. Oke. Ya kita bro udangnya. Wow. Oke. Udah makan lagi makan. Trek pertama ikan tompel mantap. Kita menggunakan umpan udang yang tadi hasil nyari tadi. Makan lagi makan. Nyangkut pak. Pohon pak. Dimakan tadi pak, karena banyak sini. Oke lanjut. Masih makan lagi. Karena kecil ini pak. Pindah lokasi sudah dapat ikan bro, dan tompel lumayan lah gede. Kita rilis aja biar makin gede dia.